Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani. Salatan wa salaman ala Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa ila al-ayah amma ba'du. Ingkang kula hormati sedaya pengurus MWC Nahdlatul Ulama, baik jajaran Suriah dan Tanfidiyah, wabil khusus Al-Ustadz Dr. Mahfud dan Kiai Dr. Mokhtar Ghazali MPDI yang saya hormati, semua jajaran Banom yang hadir pada malam hari ini, ada dari Banser, ada dari Pagar Nusa, ada Muslimat, ada Fatayat, dan juga Ibnu dan Ibnu yang IPPNU yang hadir, dan juga tidak lupa untuk Fatayit ini ya, yang depan kan masih kecil-kecil namanya Fatayit kan, masih belum Fatayat. Juga para kiai, para asatid yang hadir, pengasuh pesantren Al-Ustadz Fikri Halim yang saya hormati, tak lupa adik-adik penerbang yang ada di sebelah selatan yang saya hormati. Alhamdulillah pada kesempatan malam hari ini kita bisa hadir di tempat ini dalam rangka Isra dan Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan juga tasyakur satu abad NU yang hadir semuanya yang saya cintai. Mudah-mudahan kehadiran kita senantiasa diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Pada malam hari ini saya juga bingung. Yang pertama, saya diundang acaranya Isra Mi'raj. Sing nomor loro bahas ke-NU-an. Ini sing endi kula niki? Duanya. Alhamdulillah mboten napa-napa, sedikit akan saya singgung terkait dengan Isra Mi'raj dan juga masalah ke-NU-an, terakhir juga oleh-oleh Isra dan Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sakniki bulan Rejab, ada peristiwa besar yang kita peringati, namanya Isra Mi'raj. Besok bulan Sya'ban, tang bulan Sya'ban nggih wonten nisfu Sya'ban. Kita kumpul-kumpul lagi juga dalam rangka nisfus Sya'ban. Bulan Ramadan ada peristiwa lagi, tanggal 27 Ramadan inggih menika nuzulul Quran. Disambung malih wonten bulan Syawal inggih menika Idul Fitri dan halal biha halal. Disambung malih Dzulhijjah wonten namine Idul Adha. Disambung malih wonten Rabiul Awal kita memperingati lahiripun
Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Perjalanan sampai teng Recep kula kalih panjenengan memperingati Isra Mi'rajipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lek kula kalih panjenengan teliti, hampir dalam kalender Islam benulan meh wonten kumpul. Kita ngerti ya? Tujuannya apa? Ya kita hanya bersua untuk bersatu bersilaturahim. Tapi ada yang mengatakan bahwa kumpul-kumpul kita Isra Mi'raj, wonten nisfus Sa'ban, wonten nuzulul Quran dan lain-lain, ada yang menganggap bahwa apa yang diamalkan oleh orang NU ini termasuk bid'ah. Nggih mboten nggih. Wonten sing bid'ah nggih? Dikatakan bid'ah. Wong NU niku duduk hanya bid'ah, tapi mbae wong bid'ah niku nggih NU. Mbae duduk mek anake mbae bid'ah niku NU. Tahlilan ya teng wiritan ya teng slametan kumpul ngeten nggih teng niki mbae bid'ah. Padahal kalau kita teliti napa bid'ah niku Pak? Bid'ah niku napa? Bid'ah itu adalah sesuatu pekerjaan yang tidak pernah dilakukan oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makane wong ngomong tahlilan bid'ah krana Kanjeng Nabi wektu sedo gak ana sing nahlili. Ngono nggih. Nuzulul Quran nggih mboten wonten sing memperingati nuzulul Quran. Maulid Nabi nggih mboten wonten biyen para sahabat memperingati Maulid Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku jenenge bid'ah. Lek diterusno kullu bid'atin dolalah, setiap bid'ah niku sesat. Wa kullu dolalatin finnar, setiap kesesatan panggone teng neraka. Sampeyan kabeh sing Isra Mi'raj dalu menika panggone teng neraka. Gelem to mboten? Wong isine wau kula kumpul kali panjenengan maca selawat nggih ta. Wonten ngaji Quran, mosok kula kali panjenengan kumpul-kumpul ngeten iki diarani bid'ah, besok panggone teng neraka. Niki napa masuk akal mboten nggih? Bid'ah nggone teng neraka. Krana napa? Al yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtum alaikum nikmati wa raditu lakumul Islam dina. Islam dina iki Islam sempurna kata Gusti Allah. Islam agamane nikmat disempurnakno be Gusti Allah. Wong NU iki aneh-aneh. Wis Gusti Allah ndawuhna kok al yauma akmaltu lakum dina. Agama niki wis sempurna, sing digawa Kanjeng Nabi niku lho wis sempurna. Lho kok sik dienekno maneh? Tahlilan ana 70 dina, 40 dina, 100 dina, 1000 dina ngaholi. Ini nganak napa istilahnya? Niki wong NU niki mengada-ngada. Wong wis sempurna kok diadakno maneh. Wong sing ngono gak temen dilakoni kok. Salat ya bolong-bolong. Lho kok sing ngakno mulutan? Sing ngakno Isra Mi'raj. Niki jerene wong jaba sing duduk alirane Nahdlatul Ulama. Tapi yo napa sebenere? Lho niki kathah mohon ngapunten. Arek-arek enom sakniki sing kuliah teng Jember niku dicekoki mbek wong Wahabi. Arah baban ma tahlilan. Mun mboten tahu sapa ya sing tahlilan Kanjeng Nabi? Yasinan malam Jumat, tahlilan malam Jumat, Kanjeng Nabi lho gak tuman yasinan malam Jumat. Gak tuman yasinan malam Jumat. Lho sampeyan niku lho kok ngadak-ngadakno Kanjeng Nabi gak ono biyen. Terus jawabe sampeyan napa? Lek ono anake sampeyan iku lho, mari kuliah teko,
Koyok seneng pundi majang niku. Bapake mati bahwa niku bapake nggih pengurus NU, yo gak ditalkini, yo gak diadani, Pak. Dikubur ngoten tok. Eker sak duluran. Jere anake gak oleh, jere dulure oleh, jere gak oleh. Akhire dulure situ teko. Tak usah eker apalanya lagi mercon salat maneh dalem. Niki wong NU. Oleh karena itu kita para bapak, para adik-adik harus tahu sebetulnya. Kenapa? Karena arek-arek sakniki niku mboten padha mbek arek biyen, ngoten nggih. Lek biyen zamane kula tahlil, gitu. Kon yasinan, mulutan, mulutan. Lho lek sakniki mboten. Terus tahlil beda dalil lah, Pak. Mulutan beda dalil lah, Pak. Yasinan beda dalil lah, Pak. Tahlilan, yasinan ada dalilnya. Itu anak sekarang, Pak. Kipun kula sareng panjenengan sepo-sepo, reng sepo tahlil, reng sepo yasinan. Keng mau nak mangkir seneng ngode Pak bodo nang UNED, bodo nang kakman. Di sana dicekok orang Wahabi. Ada pleman tanya dalil. Makanya dalilnya ndak usah sulit-sulit. Kalau kita tahu bahwa ibadah itu ada dua, ada ibadah mahdhah, ada ibadah ghairu mahdhah. Lek sing mahdhah niku murni, tata carane, syarat rukune niku wis teko Kanjeng Nabi. Niku mahdhah. Salat zuhur nggih 4 rakaat. Mbuh teng Indonesia, mbuh teng Amerika nggih salat zuhur niku 4 rakaat. Waktune nggih wonten. Sing diwaca nggih tertentu khusus. Niku jenenge ibadah mahdoh. Tapi wonten sing jenenge ibadah ghairu mahdoh, ibadah sing tata carane ndak ono disebutno. Gak ono syarat rukune, gak ono waktune. Contoh, wong maca Quran niku ibadah napa sanes? Wong maca Quran niku ibadah napa mboten? Ibadah. Terus kapan kula kalih panjenengan niku kudu maca Quran? Kapan? Wonten aturane wong maca Quran kudu wonten mboten? Wonten. Lho, sing ingeten niki jenenge ibadah sing ghairu mahdoh. Mbuh Yasin diwaca ping pira? Lek sahabat cek tau kenaken, Pak. Kula kalih panjenengan paling seminggu maca Yasin sepisan, nggih ta? Lek sahabat niku sedina 3 dina ana sing khatam, sedina ana sing khatam. Aja takokno Yasinan. Kula kalih panjenengan Yasinan alhamdulillah. Wong sing melok Yasinan niku sing biasae nang omah gak tuman ngaji, malah ngaji niku hebate tiang para wali sian ngoten niku, wali songo pinter-pinter ngoten niku, para kiai sepuh-sepuh pinter ngoten niku. Niku jenenge napa? Ibadahe ghairu mahdoh. Makane cara ana wong ngarani kula kalih panjenengan melaksanakan Isra Mi'raj dan lain-lain bid'ah, yo tambah gawe sing gedhe ngoten niku. Salon sing gedhe cek modar pisan ngoten. Kenapa? Ya dikatakan bid'ah. Kula kalih panjenengan dikatakan bid'ah karena melakukan hal-hal yang tidak pernah dilakukan oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya hati-hati. Aliran-aliran sekarang adalah cukup banyak sekali. Saya punya teman tetangganya itu adalah kuliah di UNED. Dia laki-laki tapi sudah berbeda ketika dia datang kuliah dari sebelum kuliah. Saat kuliah dia pulang ke rumah sudah beda. Biasanya sing nyuci ibuke gitu. Saiki mboten dicuci dhewe. Beda. Suatu saat sing arek niki nyuci di PP. Lho gremes. Wong jenenge PP-an gremes, mboke nggih dintas to kali mboke. Mosok ana bajune anake niku gremes gak dintas. Nggih dintas. Mari dintas dilebokno be anake diumbah maneh. Lah, ada apa Jong mak sapa le Jong? Najis. Najis, Pak. Boh, mak bisa najis. Innamal musyrikuna najasun katanya. Apa? Mbuke kok cak musyrik. Niki aliran napa jenengipun teng mriki niki wonten.
sanes Wahabi Salafi situ LDII. Sampean teng masjid diumbah musyrik sampean. Kalau keislaman sampean itu tidak diambil dari kelompok mereka, ada ajaran yang namanya ajaran an-naqlu dari wong Kediri, nggih, wong Madiun niku. Kediri nggih, dari Kediri. Lek keislaman kula saring panjenengan iki lho, kok gak bersanad teng Kediri niku dianggap sampean ora Islam, sampean teng masjid diumbah. Sampean teko mboten napa-napa, sampean balik dibah maneh, najis sampean niku. Lho lek niki pas arek-arek kula kalih panjenengan NU niki pas ngoten niku payah. Mangkane sakniki NU masuki 1 abad nggih. Artinya apa 1 abad itu? NU itu adalah kembali lagi kepada masa yang lalu. Napa niku? Himmahnya, apa niku? Ghirahnya. Orang-orang NU itu sekarang sudah mulai kendor, lebih-lebih ajung. Kula niki nggih teng Basul Masak ngapunten niki teko. Tuki lek jenengan teko nggih. Sing winginane mboten tuki. Kula ngeten. Ojo-ojo ajung iki ngosok. Napa ngosok? Lah winane nang ajung wis gak teko. Nah, mugi-mugi mboten ngosok. Artinya semangatnya itu adalah semangat yang dulu. Balik lagi. Orang-orang dulu tuh semangatnya Masya Allah ke NU itu dalam rangka menyebarkan ajaran Ahlus Sunnah wal Jamaah. Monggo MWCNU ini adalah giat kembali. Gus Rohim sampun boten wonten kita. Saat niki kathah pengganti ini monggo digerakkan. Kalau bisa turba ke masyarakat untuk menyebarkan ajaran Ahlus Sunnah wal Jamaah. Karena apa? Karena orang-orang Wahabi, orang lainnya sudah banyak dan juga keliling juga. Sing diserang arek nom-nom teng kampus-kampus, balik pas gak tuman NU nih gak melaku. Lah ada pan mate, cukup isolate mercon. Ndak ono talqin, ndak ono tahlil. Kula tak cerita. Teng griya kula niku wonten ketua Muhammadiyah. Kecamatan Bangsal niku Kecamatan Muhammadiyah. Napa niku? Muhammadiyah. Anaknya yang kuliah di Malang meninggal. Malam pertama ndak ada tahlil. Malam kedua ibunya sholat maghrib, antara sadar dengan tidak anaknya teko sing teng Malang. Nangis, njaluk didongakno. Padahal sak jeki dumblek bapak mbek ibuke nggih ora tumantah. Karena anak yang meninggal pas maghrib ibunya sholat datang nangis jauh donga. Wong jenenge ibu jenenge anak Pak. Sik rukuan langsung melayu nang tangga-tangga jauh tolong kesuk ken tahlili niki. Ken tahlili akhire kisuk niku ditahlili. Niki napa niku ketua Muhammadiyah teng Kecamatan Bangsal. Pas adik ini kurencang kula tanah tahlil, akhirnya tahlil. Di Bangsal lagi ada ketua Muhammadiyah dirawat di rumah sakit. Atene mati wasiat. Aku lek mati pesen ya tahlilono sing jauh imam, sing imami Gus Rohim Pondok Pesantren MHI niki. Padahal sajeki dumblek tiyang niki mboten nate tahlil. Nah, oleh karena itu mari ajaran Ahlus Sunnah wal Jamaah yang tawassut dan semacamnya kita sebarkan kepada masyarakat agar supaya masyarakat kita benar-benar ngerti Ahlus Sunnah wal Jamaah, ngerti NU itu seperti apa, sehingga amaliyah para salafun sholih kita amalkan bersama-sama. Para hadirin ingkang kula hormati, nanti dibuka dialog tidak apa-apa lek gak pati. Sing nomor loro kula mboten pati suwi-suwi. Kula mboten pati cerita bagaimana Kanjeng Nabi kok diisrakan, meskipun mungkin cerita kula mboten padha kalih critane para kiai liyan lintu-lintune yang dikatakan bahwa Rejab ini adalah Amul Husni, itu adalah merupakan hiburan, tapi kula ada versi yang lain ngapunten. Tapi cek mboten terlalu bengi. Tetapi yang terpenting apa?
Dalam Isra Mi'raj ini ada oleh-oleh yang dibawa oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam inggih menika salat 5 waktu. Ini penting. Wong salat niku nggih kudu suci karena kita akan menghadap kepada Gusti Allah. Kanjeng Nabi mau menghadap kepada Gusti Allah, dibelah dadanya, dibersih oleh malaikat Jibril karena mau bertemu Gusti Allah. Kula kalih panjenengan salat itu juga akan bermunajat, berbisik menghadap kepada Gusti Allah, makanya juga kita bersih, suci nggih menika wudu rumiyin. Bajunya juga harus yang suci, tempatnya juga harus suci. Kenapa? Karena kita akan munajat, akan menghadap kepada Gusti Allah. Jangan kemudian kita sholat itu, meskipun tadi dikatakan pokok nutupi aurat boten napa-napa, tapi katanya nggih kurang etis kita. Mosok sholat nang masjid, kaosan tok nang burine ana logo jamu jago. Sing buri Allahu Akbar, melirik menduar jamu jago. Karena bermunajat gitu bareng Gusti Allah. Saya pernah bertamu kepada rumahnya seseorang karena waktu itu fa insyaallah saya kena banjir di Pesuruan. Saya namu di rumah seseorang, masya Allah, jenenge omahe wapi, Pak. Saya masuk di ruang tamu, AC-ne ono, dingklike wapi. Saestu. Minumane ono jagongan, masya Allah, jenenge ono AC-ne adem gayeng oleh jagongan. Pas waktu asar, akhirnya kula niku ngampung salat. Jenengipun asar kita, akhirnya kula ngampung salat, izin Pak. Bu, kalau betul kenal, karena saya kena banjir waktu itu. Banjir waktu di Pesuruan tahun berapa itu. Saya izin Pak, kalau badhe sholat. Akhirnya saya masuk, dipersilahkan ke jedingnya. Jedingnya api. Tehel ngoten niku Pak. Oh masya Allah. Akhirnya kula niku ngampung salat, masya Allah. Kula mlebu nenggon sembayangane. Bayangan kula jagongan nggone jagongan padha menungsone masyaallah asine ngoten niku dingklike api tehle api kula masuk teng ruang salat ukuran nek gak salah 2 meter muslo 1 meter Pak ngono tehle gak padha temboke ya ora api sing paling mengenaskan bagi saya dicantonono kathoke lho saestu niki Pak ana kathoke rukuwe niku ireng Pak gak putih tapi rada ireng-ireng. Kula mikir masya Allah, kula lenggone jagongan padha menungsone, AC-ne ono, kei karpet, lek oleh jagongan gayeng. Kula ngampung salat masya Allah, ngenes kula Pak. Panggone salat 2 meter musuh 1 meter, rukuwe nggih dicantolno nggih ana kathoke teng mriku. Rukuwe no gak pote, tapi yo gak pati pote. Kula mikir masya Allah, wong jagongan mbek menungso panggone apik kaya ngono iku, tapi jagongan mbek Gusti Allah panggone ngoten niku nggih mboten kraos Pak. Oleh ibadah nang Gusti Allah lho mboten kerasan. Lho nek apa kerasan saluwih sempit dak ono AC-ne panas ono kathoke. Lho nggih ngoten niku. Padahal wong kula kalih panjenengan niku rukuwe gak pati api. Padahal lek kula kalih panjenengan niki kundangan. Nggih ta? Atene napa jenenge walimahan niku biasa klambine api. Nggih ta? Klambine sing apik nganggo lunga wangi kadang nggih. Klambi sing gak tuman dinggo-dinggo. Padahal nemoni Pak sinten niku Pak. Nggih ta? Nemoni padha menungsone. Diceluk bupati, masya Allah, klambine apik, sembarangane apik, pakai lengo. Padahal sing ditemoni bupati. Lho ngono ati temu mbek Gusti Allah. Pokok salat kaosan oblong ana tulisane jamu cap jago, rukuwe ireng. Niki badhe ketemu kalian Gusti Allah. Mangkane monggo
albisu albayat, pakailah bagi baju yang putih, karena itu adalah termasuk paling bagusnya khairu thiyabikum, paling banyak pakaian baju putih Pak. Pun onok tulisane. Makanya coba sampai nang internet onok internet. Jenenge Yunisara. Sampean roh Yunisara napa mboten? Tak ngerti. Yunisara. Yunisara niku biasa lek klambian niku Yunisara, nggih ta? Sakmene tok, sakmene niki. Tapi gak ceblok. Yunisara niku lek pakaian niku sakmene gak ceblok. Duka teng pundi kok iso nyantol karo kula. Yunisara. Coba Yunisara gambar-gambar. Mesti gak ono cantolane mendur niki, gak koyo sampean. Sakmene tok. Tapi nggih gak ceblok. Yunisara. Yunisara niku lek tampil regane klambine niku ana sing 5 juta, ana sing 6 juta. Niku akhirnya ketika dia itu mau napa wis masuk Islam niku akhirnya napa niku jenengipun badhe ibadah, badhe yuk rukuh niku sik golek rukuh dhisik. Kranten napa? Karena saat saya menghadapi audiens saya yang melihat saya, baju saya bagus. Mosok aku ati ngadep Gusti Allah mek rugi kan 550. Mboten purun, Pak. Akhirnya lek mboten salah niku pesen wonten Singapura sing regane 7,5 napa 8 juta ngoten niku. Padha mek wong ajong kita. 8 juta. Pesen ruki tok 8 juta. Kenapa? Karena ketika berhadapan dengan manusia bajunya bagus dan mahal, tapi mosok ngadep nang Gusti Allah rukuwe regane 50.000 ngono wis ireng. Padahal itu munajat dumateng Gusti Allah. Paham nggih? Makanya monggo kula kalih panjenengan Isra Mi'raj ini oleh salat, maka kita tingkatkan kualitas ibadah salat kita kepada Gusti Allah. Secara zahir mari pakaian kita yang bagus, suci, pakaian bagus, tempatnya juga bagus. Juga secara batin. Mila saking menika kula tak cerita sedikit tentang salat mumpung kula eling. Salat niku kalau dikerjakan kula kalih panjenengan niku pun nganggep bahwa sholat itu hanya sekedar kewajiban. Kula lek jenengan sholat niku dhuhur wajib sehingga kita sholat ataukah seperti apa? Lek kula kalih panjenengan sholat hanya sekedar itu adalah karena kewajiban, maka pasti sholatnya juga kurang pas. Sholatnya juga kurang bener. Pokok Allahu Akbar ngadep ngulon ruku assalamualaikum sudah selesai. Tetapi napa? Sholat itu bukan hanya sekedar wajib, tapi adalah merupakan kebutuhan kula kalih panjenengan. Isine sholat niku donga kabeh njaluk dumateng Gusti Allah. Butuh. Lho lek sholat niku bukan hanya wajib tapi kebutuhan, insya Allah sholatnya tenanan. Coro sholat duhur insya Allah 10 menit 7 menit. Tapi lek hanya sekedar kewajiban, kula kalih panjenengan ngelakoni sholat duhur 4 rakaat tapi waktune mek 2 menit. Butuh niku. Makanya kula tak nerangno fikih mawon sedidik mumpung ono arek-arek enom. Salat niku wonten salat sing sah, wonten salat sing diterima. Sah ya diterima kalian Gusti Allah. Ana sah gak diterima mbek Gusti Allah. Ana gak sah ya gak diterima ya ana. Maksudnya napa? Kula badhe tanglet ke panjenengan sedaya. Di dalam salat itu ada beberapa rukun yang itu harus kita lakukan dalam rangka agar supaya sholat kita benar, sah. Kita ada rukun yang harus dilaksanakan. Rukun dalam sholat ada 3. Ada rukun yang bersifat qalbi, ada rukun yang bersifat qauli, ada rukun yang bersifat fi'li. Saya tak takon dhisik sakniki. Rukun sing bersifat qauli niku wonten pinten? Lek ngerti, insya Allah salatnya bener. Lek gak ngerti, nggih kadang bener kadang boten. Nah, sepurane kula. Arek nom-nom, kula gak takon teng panjenengan sesepuh-sepuh nggih ngapunten. Kula takon teng arek nom mawon.
arek nom pagar Musa. Sampeyan niku salat 5 waktu. Di dalam salat ada rukun yang sifatnya qauli. Wonten pinten? Wah, iki lek gak ero iki Katib Surya harus ngajari niki. Loh, lek gak ero insyaallah gak tepak lho ngapunten. Wonten pinten? Muslimat, fatayid. Rukun qauli. Rukun qauli itu adalah rukun yang sifatnya bangsa ucapan. Harus diucapno, paling enggak kudu krungu kupinge dhewe. Lek gak krungu salate ora pasti. Pinten? Ini salat niki mari kita dalam rangka Isra Mi'raj kita perbaiki kualitas salat kita. Rukun qauli wonten pinten? Rukun yang di dalam sholat yang merupakan bacaan ketika sampean sholat kudu krungu nang kupinge dhewe. Lek gak krungu gak sah sholat sampean secara fikih. Diterima gak diterima nggih urusane Gusti Allah. Tapi secara fikih lek gak sah ya jeneng gak sah kan kewajibane ya napa? Sing pertama napa? Takbiratul ihram, sip muslimat. Kanggo dhuwit nggih kula. Allahu Akbar. Kudu krungu, Mas. Aja Allahu Akbar. Salawat salate Allah gak krungu sik ngene. Napa? Sing pertama takbiratul ihram. Sing nomor kali. Fatihah niku kudu krungu. Mulai tasdite kudu genep. Gak oleh mek jero ati, Mas. Allahu Akbar bener krungu. Teko bismillah. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Ada. Cek ning kono nang ateh majana sekelekas. Maca Fatihah niku kudu genep. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Krungu nih, Mas. Dalam kondisi lho lek speaker ngeten niku jadi banterno. Bismillahirrahmanirrahim. Enggak usah. Dalam kondisi normal kudu krungu. Fatihah mulai bak sampai waladhdallin, tasdite kudu krungu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Sampeyan salate ya napa? Mboten terus terang mawon. Mboten napa-napa. Kok usah dikodok. Lho, nggih mboten usah. Mboten ngerti kok. Kudu krungu, Mas. Lho lek Fatihah kudu krungu, mesti sak cepet-cepete salat. Sik rada suwi. Gak koyo sampeyan salate enggak. Dhuhur 2 menit mari. Sik mangan 2 plokan wis mari. Kudu krungu Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ar-Rahmanirrahim. Waladhdallin krungu. Niku harus. Lek boten salate sampeyan boten sah. Lek sunnah, lek krungu sampeyan diganjar, lek gak krungu boten napa-napa. Gak oleh ganjaran. Paham nggih? Nomor 3. Tahiyat akhir at-tahiyatul. Kudu krungu tasdite. Empun mek kasah salatnya Mas. Ayo ibu Isra Mi'raj. At-tahiyatul barakatuh. Asyhadu alla ilaha il. Papat. Sholawat dumateng Kanjeng Nabi. Lek tahiyat awal gak usah dipitung, Mas. Sampean kesusu gak usah tahiyat gak apa-apa, ya kenemenen. Sing terakhir 5 niku tok dalam salat. Sampean kesusuran Allahu Akbar maca bismillahirrahmanirrahim waladhdallin. Allahu Akbar, sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar, bismillah. Mboten napa-napa kesusu kok. Napa maneh arek-arek bagan nusa latihan. Tapi sing 5 fatayat sing 5. Lho lek 5 niki enggak sampean, ndak sah salate. Lho lek rukun yang kedua namanya fi'li, gak usah ngomong apa-apa. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Gak usah maca. Gak usah maca apa-apa. Pokok tumaknina. Sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar, sujud gak usah maca. Allahu Akbar. Ngadeg maneh bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Sah salat sampean. Daripada sampean maca kabeh salate tak teding ke kopeng irasa salat. Paham nggih? Mari kita perbaiki salat kita secara fikih. Paham nggih?
Rukun kauli ada 5. Takbiratul ihram, Fatihah, tahiyat akhir, sholawat, salam. Coro sampean kesusu 5 niki cukup king kebacut. Ngoten. Tapi coro sampean kesusu paling boten kan sampean ngerti carane. Sampean waca kabeh kesusu. Salat 2 menit gak diwaca, padane sampean ndak salat, Mas. Enggak sah salate kok. Kewajiban kepada Gusti Allah ya masih belum. Paham nggih? Rukun kauli hanya sekedar itu adalah perbuatan ora maca nggih ora apa-apa. Allahu akbar. Gak usah maca. Sami Allahu liman hamidah. Aja ngene. Sami Allahu liman hamidah. Allah. Ndak sah salate. Ada rukun sifatnya kol. Napa niku? Niat. Kapan niate? Kapan niat? Ketika takbiratul, bukan sebelumnya. Lek sebelumnya niku jenenge lafat nih, usolli fardhu dhuhri niku lafat niat. Tapi Allah, baru nang ati niat salat. Sak gurunge mboten usolli fardhu Allahu akbar nang aten tak ada apa-apa. Ya tidak salat namanya, itu tidak ada rukun qalbinya namanya. Paling boten kula kalih panjenengan niku wis takbir lek gak iso khusuke njero takbir Allahu akbar khusuk. Karena wong salat niku nggih kathah-kathah boten khusuk lek gak latihan. Wong barang sing lali soiling nang njero salat kok. Aku mau tuh dhuwitku nang ndi ya 5.000. Aku mau iku tuku dhuwitku 100 tak tukono iko sakmene tak tukono iko sakmene tak tukono sakmene. Waktu di luar salat gak ngerti. Ketika Allahu Akbar, oh iya disilih iko tibake lah. Wong golek kontak ae kadang-kadang ilingi ning salat kok lho saestu niki Pak setan nggodha kula panjenengan. Kontak niku lho. Didalen nang ndi niku lali, eling ning jero salat. Ngoten nggih? Makanya monggo kualitas ibadah kita, wabil khusus salat kita juga kita perbaiki. Menghadap Gusti Allah, berbisik kepada Gusti Allah, karena di situ semuanya isinya doa. Iya karena butuh, iya karena stain. Empun nang atine kosong, Pak. Iya karena butuh hanya kepada Engkau ya Allah. Menyembah. Wa iya karena stain. Nang jero ati njaluk nang Gusti Allah. Tapi aja suwi-suwi batal kok salate. Iya karena apa njaluk? Sing wedok njawab bojo sing ganteng. Mboten napa-napa, Pak. Loh, niku haknya makhluke Gusti Allah. Pertama niku muji dumateng Gusti Allah untuk Gusti Allah, tapi mulai iya wa iya karena stain memburi wis kanggo makhluke Gusti Allah. Apa sing kula sampean jaluk Pak Nusa, jaluk apa? Jaluk bojo sing ayu macam. Oleh nang jero ati tapi. Nggih? Niku adalah kualitas kita untuk sholat. Takbir ya sing bener. Ojo malang kerik kaya alirane tonggo. Allah. Gitu. Kok tonggone nih lho, niki saestu kula nate salat bareng. Salat bareng kula nggih salate biasa to, sagem ngeten to. Niki gak ono jarake, gak ono wong, ono salat teko aliran apa niku? Allahu Akbar. Mari Allahu Akbar, ngeten sikile. Ngeten sampe nang sikil kula, ngapunten. Tak idek misane kula leren kula. Apa-apaan salat kok malang kerik. Takbir Allahu Akbar, sikile medhatang. Jerene aku di setan liwat. Iki bau lho, Mas. Lek sikil ya pancet ngene, bau. Coba sampean delok sikile. Sujute nggih ngoten, sujud langsung ngeten. Mbek jengking. Apa alasannya? Nang hadis Nabi niku, seandainya ada anak kenapa niku nggih sing cilik niku gak apa-apa mlebu, dadi kudu ngene. Nggih lek wong biyen gede-gede, wong sampean cilik kok. Tekak kucing kira mlebu terus. Salat biasa. Saaken sing mburi Mas. Allahu Akbar. Sing mburi susah. Aduh abah. Sujud nggih sing tepak. Ngadeg nggih setepak biasa. NU niku tasuk nggih biasa. Niki salat. Makane lek sampean delok nang kampus-kampus nggih salate beda-beda niku, gitu. Ana sing metatang, kurang rapeti metatang sampai ngeten. Allah. Lho saestu niki. Niki lek sing kangge kampus-kampus ya, kampus ngeten salate.
Kurang rapat ngeten. Nggih ta? Sujute brangkang ngeten. Krana hadis Kanjeng Nabi cara anu mlebu. Iya wong Kanjeng Nabi, wong gedhe-gedhe piyen ngono ta. Lho sakniki wong awake cilik, ya kucing ora mlebu. Takbirnya juga seperti itu. Biasa takbir. Enggak usah takbir melusi biasa. Enggak usah kemudian takbir biasa sholat. Makanya wong NU sholatnya gak aneh-aneh kan ngeten kan? Biasa. Cara nang atas bujur roti, ya setitik ae, tapi gak sampai malang kerik. Gudo nang sila rek, Mas. Kula kali sampai pas sholat nang mburi ndak iso husuk. Wah, mae ngawal kudoro ri sholat. Lho wong salate tamata. Napa mawon wis ngeten. Wah, magego. Itu lho. Oh, benih pagar nusa. Kan ngeten kan? Monggo, kula kali panjenengan dalam peringatan Isra Mi'raj ini karena Kanjeng Nabi oleh sholat, monggo kita ramut sholat kula kali panjenengan sedaya krungu adzan ndang sholat. Nggih ta? Mumpun mek krungu adzan, mbah malah zuhur, ngoten ta. Ana adzan zuhur niku lho, gak langsung sholat mek takon, mbah malah zuhur, asar, mbah malah asar, ngoten ta. Gak nendi-nendi niku. Nggih. Oleh karena itu dalam peringatan Isra Mi'raj ini mudah-mudahan kita diberi kesehatan zahir batin oleh Allah, dipanjangkan umur oleh Allah, dan mudah-mudahan kita bisa meningkatkan kualitas ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Mungkin hanya ini yang dapat saya sampaikan. Lek badhe wonten dialog gak terlalu malam monggo, omahe sampean cedhek-cedhek, kula omahe adoh. Meskipun kula lairan Ajung, Pak. Ini kan wong Ajung kabeh to. Kula niki nggih lair Ajung. Ajunge pundi? Pak Bisri mburine. Semerep nggih, MI, nggih ta? Gandeng BMI. Niku omah kula. Pak Bisri MI, nggih semerep nggih. Gandeng tembok kan? Nggih ta? Nah, ana omah. Niku omahe kula. Sakniki dipanggoni adik kula, tapi duka disewa sinten. Lahir kula teng mriku pada tahun 72. Jadi sakniki pinten? Sik 50 pinten? 50 kok kakean, Mas. Sik 50. Mendhuwur 50, meningsor sik 28. Insyaallah ngoten. Mekaten atur kula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Disampaikan terima kasih. Memasuki sesi tambahan yaitu sesi dialog. Mungkin dari banom-banom maupun dari lembaga enten yang mau ditanyakan kepada Kiai. Monggo saya persilakan. Monggo Ustaz Isa. Ke depan Ustaz. Oh gitu, nggih, nggih. Oh nggih, monggo. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kami tidak berdialog, cuma permohonan untuk bekal adik-adik, karena umumnya sekarang itu kalau bid'ah macam-macam ditanya dalil. Kami mohon kepada Gus Makmul, tolong adik-adik kami difasilitasi kitab atau buku rangkuman yang berkaitan dengan bid'ah-bid'ah masalah ini, agar adik-adik bisa menjawab nanti. Lek ditanya nggak bisa menjawab, keok kita. Paling tidak kita ada pegangan dasar. Dan ini kalau di buku Bahasa Mas ada, tapi mohon kepada persiapan untuk adik-adik yang simpel kaitannya dengan bid'ah itu, buatkan buku, nanti diserahkan ke MBC, biar MBC menggandakan, dikasihkan ke adik-adik supaya kita juga hebat. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo lintune mungkin ada lagi, dipersilakan.
Terima kasih. Jadi nanti ada beberapa buku Nahdlatul Ulama terkait dengan amaliyah NU. Fa insyaallah di situ juga dilengkapi dengan dalil. Bukan tidak mungkin, mohon maaf, saya dulu pernah didatangi oleh anak-anak Libya, jumlahnya kalau tidak salah 7 orang atau 11 orang. Libya itu adalah di Jakarta, itu miliknya Wahabi, minta dialog kepada saya bersama teman-teman selama 3 hari di kantor NU. Saya layani. Mereka itu banyak anak-anaknya orang NU, dia kuliah di Libya karena memang gratis, tapi di situ miliknya Wahabi, sehingga dicekoi Wahabi itu, masya Allah. Termasuk waktu itu dia bertanya, mungkin anak-anak juga ditanya terkait dengan antara bid'ah hasanah juga bid'ah sayyi'ah, itu ditanya. Mereka itu adalah mengatakan dalil-dalil tapi hanya dalilnya itu separuh-separuh. Sehingga kita 3 hari waktu itu juga melayani untuk berdialog kepada mereka. Termasuk datang ke dukun, datang ke kiai, itu musyrik. Saya tanya, loh kenapa datang ke kiai musyrik? Wah, kiai kan tidak bisa menyembuhkan orang sakit. Mek dikei banyu tok. Lho lek ke dokter. Lah ke dokter itu kan obatnya itu adalah pasti. Ngelu tambani botrek waras. Jirine sapa waras? Tanggaku lho stroke. Digawa nang Jember wong loro, doktere padha. Obate padha, situke mati, situke ndak. Loh, artinya kan kalau sampean menganggap dokter bisa menyembuhkan orang sakit dan obat itu bisa menyembuhkan orang sakit, sampean sing musyrik. Wong NU njaluk banyu itu punya keyakinan bahwa kiai tidak bisa menyembuhkan orang sakit, hanya memintakan kepada Gusti Allah perantaranya banyu. Duduk banyune sing iso marasno tapi Gusti Allah. Duduk bodreke sing marasno tapi nggih Gusti Allah. Lho lek sampean datang ke dokter minta sembuh, obat bisa menyembuhkan, justru sampean sing musyrik. Itu banyak kita dialog dengan mereka. Oleh karena itu fa insyaallah buku-buku nanti akan ada di MWC terkait dengan masalah di rumahnya Ustaz Solehan banyak. Ini ada beberapa terkait dengan dalil-dalil NU tentang amaliyah yang kita lakukan, khususnya tetangga kita mungkin ada yang begini-begini, ya dalil. Kadang-kadang nggak perlu dalil, wong dhek gak iso maca kitab kadang kok. Dikokon maca kitab ora iso, ya ora usah dalil, sampean debat Imam Ghazali, debat iki wong sampean ora iso maca kitab lho kok debat gitu kan. Maca Quran ya maca terjemahan. Ya iso ora usah to. Lah ngono kadang nggih dimeloki. Padahal dia gak iso maca kitab. Ya ngarteno Al-Qur'an nggih mboten saged ngoten ta. Dalile nggih maca dalil. Nah, oleh karena itu kadang perlu dilawan juga oleh logika. Jadi termasuk man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila. Itu juga orang Wahabi takon, ndak percaya. Ndak ada bid'ah hasanah, bid'ah sayyi'ah. Kenapa? Karena man sanna sunnatan hasanatan itu bukan artinya adalah ibtada'a, menciptakan sesuatu hal yang baru, tapi artinya adalah ahya, dan ditafsiri oleh hadis kata mereka, man ahya sunnati, barang siapa yang menghidupkan sunnahku, artinya man sanna sunnatan hasanatan. Bukan seperti orang NU. Saya tanya, oke mas, tidak apa-apa, saya terima. Tapi wocon maneh terusane hadis. Nengkono ono man sanna sunnatan sayyi'atan. Barang siapa yang menghidupkan sunnahku sing elek, aku takon mas, sunnati Kanjeng Nabi sing elek kaya apa? Aku gak njaluk sitok setugel elek ono mas. Ndak bisa jawab mereka. Kenapa? Di Wahabi itu digodok seperti itu, potong begitu. Man sanna sunnatan hasanatan itu bukan bid'ah, bukan bid'ah hasanah, itu adalah ahya sunnati.
Ada hadisnya, ada man ahya sunnati lahiri. Berarti man sanna sunnatan hasanatan, kata mereka, barang siapa yang menghidupkan sunnahku, bukan seperti orang NU mengadakan hal yang baru. Tak takokno ngoten niku. Wocon Mas, hadisnya sampai memburi. Nang buriku ono man sanna sunnatan sayyi'atan. Lek sanna nang dhuwur artekno ahya, sing ningsor artekno ahya. Misan berarti man ahya sunnati sunnatan sayyi'atan. Barang siapa yang menghidupkan sunnahku, kata Nabi, tapi sunnah yang jelek, nah falahu wijruha. Aku takon Mas, sunati Kanjeng Nabi sing jelek kaya apa? Ora iso jawab. Nah, lingkari Mas takon maneh nang dosene, ngoten niku lho. Ngoten nggih. Cekap sebentar. Mungkin ada yang mau bertanya lagi dari Pagar Nusa atau dari Fatayat Muslimat, monggo. Mungkin perwakilan dari Pagar Nusa. Mungkin perwakilan dari saya, Kiai. Oke, mohon izin bertanya sebelumnya, Kiai. Mengutip dari pembicaraan panjenengan tadi yang disampaikan terkait generasi pemuda di era sekarang ini, yang mana pemuda sekarang itu sangat susah dikendalikan. Nah, terkait hal tersebut akan berpengaruh terhadap Nahdlatul Ulama ke depannya, karena tidak ada penanganan yang lebih ekstra di dalam pengendalian di ranah kepemudaan. Nah, di sini juga ada terkait organisasi Banom Ibnu IPPNU yang bergerak di arah pemuda. Nah, terkait fenomena-fenomena tersebut, hal apa yang harus pertama kali kita lakukan dalam menghadapi generasi-generasi yang sekarang ini? Bahkan orang tua sendiri pun susah dalam mengendalikan anaknya. Nah, niku pripun Kiai, mohon untuk pencerahannya. Terima kasih. Orang tua sekarang juga tidak sama dengan orang tua dulu. Anak sekarang juga tidak sama dengan anak dulu. Orang tua dulu itu sangat berani sekali ke anaknya. Dipukul, ati minggat toh. Ati nopo? Gak sekolah, kepuk, gak diniyah, dipukul, serius. Ati minggat toh. 2 wulan paling balik. Lho arek sekarang ini bapak itu lo kadang wedi mbek anak, sepurone Pak. Anaknya begini-begini, apa gak dikiri? Oh diminggat aku. Lho anaknya sampean piro? 5. Lho minggat situ karek 4 toh. Ada nang ndi? Loh minggat. Itu yang pertama. Yang kedua, orang tua sekarang itu mohon maaf sangat napa nggih? Jarang sekali juga mendoakan kepada anaknya, dan anak juga bukan hanya sekedar anak, tapi sahabat orang tua itu penting. Anak-anak perlu dikasih sayang. Kasih sayang orang tua. Gak pokok orang tua itu sak karepe dhewe. Kadang tidak pernah mempedulikan anak, itu orang tua sekarang Pak. Malah yang sering dipedulikan itu adalah ayam. Serius saya Pak. Ada orang tua kalau ayamnya tidak pulang jam 5 dicari, ono PT ku. Tapi kalau anaknya sampai jam 5 tidak pulang, tidak bingung Pak. Artinya apa? Perhatian orang tua kepada anak-anak saat ini adalah juga berkurang. Oleh karena itu di dalam NU banyak banom. Ada banom Pagar Nusa. Oleh karena itu mohon maaf, anak-anak Pagar Nusa bukan diberitahu bagaimana caranya silat misalnya ya. Bagaimana cara nang ini misalnya. Tetapi juga di situ ada pelajaran-pelajaran yang sifatnya ruhani. Penting ngaji. Mudah-mudahan di Ajung ini anak-anak Pagar Nusa juga ngaji fikihnya, ngaji tasawufnya, ngaji. Bukan hanya sekedar mohon maaf, di selatan rumah itu juga ada pondok pesantren. Pas di rumahnya sebelah saya. Itu santrinya banyak Pak. Tapi sekarang sudah tidak ada, tapi diganti oleh bukan Pagar Nusa. Apa situ ya Mas? Sing gambar apa sing akeh? PSAT. Sekarang sudah tidak santri. Kenapa? Anak-anak di situ dihajar silat, gak tuman diajari ngaji. Loh akhirnya bener.
Ya seperti itu akhirnya. Oleh karena itu saya tidak mengharapkan anak Pakar Nusa di samping latihan ayo ruhaninya seperti apa, pingin miber kaya apa, lek jotos ini kaya apa, lu ada caranya itu Mas. Tetapi di balik itu harus ada pendidikan rohani yang diadakan oleh masing-masing banom yang ada. Ada kiainya ngaji misalnya ya. Tetapi juga yang paling sulit saat ini adalah makanan Mas. Kalau makanan adalah makanan tidak halal, itu yang sulit. Jadi apabila kalau Allahmu itu nabata minal haram itu fannaru aulabe. Tapi kalau sudah daging kita itu adalah tumbuh dari makanan-makanan yang haram, maka fannaru aulabehi, neraka luwe utama dalam artian apa? Mesti aneh nakal, repot punan. Makanya kalau kali panjenengan bapak hati-hati di dalam memberi makan kepada anak. Apa artinya? Yang pertama sebagai orang tua harus berdoa untuk anaknya setiap hari. Harus itu. Lek iso mohon para bapak, para panjenengan sedaya lek enggak ada yuga, sampean khusus nyoping 41 tumbang anak Pak. 41. Khususon anakku sing iko Al-Fatihah 41 niku dihususno. Insyaallah boten pati nakal. Donga. Di samping itu di banom-banom itu kalau bisa MBC juga mengadakan acara pengajian-pengajian khusus terkait dengan kerohanian terhadap banom-banom yang ada. Tapi saya yakin Pakar Nusa tidak sama dengan kelompok sebelah, saya yakin. Mereka saya tahu sendiri, bahkan ketuanya Jember juga teman saya, memiliki akhlakul karimah. Oleh karenanya saya mau titip tadi itu, kalau Isra-nya Kanjeng Nabi dilempari oleh orang-orang Taif sampai kakinya Kanjeng Nabi ini adalah berdarah. Malaikat Jibril bilang, kalau seandainya darahmu Muhammad kok mengalir netes di tanah, maka orang-orang Taif akan saya hancur leburkan dengan tanah. Tapi apa oleh Kanjeng Nabi? Terompahnya digosok Kanjeng Nabi Pak. Cek gak netes apa namanya? Nang lemah. Lho lek lemah lak buyar. Mboten. Kanjeng Nabi dikenekno. Apa pelajaran dari itu? Bahwa memaafkan orang yang punya salah walaupun kita mampu balasnya itu adalah merupakan akhlak yang terbaik. Jaga emosi. Memaafkan orang itu adalah lebih baik. Ingat, wong lek nang wong niku sombong, nang wong niku saenake dhewe pasti akan dibalas. Mbuh sampeyan, mbuh anak cucu sampean pasti akan dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala. Ngoten nggih? Jadi diadakan kegiatan-kegiatan rohani terkait dengan anak-anak. Karena apa? Saya yakin ini anaknya orang NU, ndak podo mbek dudu anak wong NU. Pakar Nusa didirikan oleh NU. Saya yakin NU itu adalah barokai. Mendirikan NU itu dengan istikharah dan semacamnya. Orang yang masuk di dalam NU insya Allah akan bahagia. Makanya Ki Holil itu loh milih Ki Hasim Asy'ari Ki tongkat dumateng Ki As'ad. Opo kok teng Ki As'ad? Kok gak nang liyane santrine akeh? As'ad itu adalah kebahagiaan insya Allah. Sampean masuk NU insya Allah bener-bener dadi wong NU, insya Allah bahagia dunia akhirat. Amin Allahumma amin. Makaten. Sampun nggih. Alhamdulillahirabbil alamin. Memasuki acara yang ketujuh yaitu doa atau penutup yang akan dipimpin oleh Gus Fikri Fatoni Esos. Waktu dan tempat kami persilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Liridha'illah wa lisafa'ati rasulillah wa likaramati awliya'illah wa lilmau'unati ulama'illah wa nakhusu khususan sya'ulillahi lahumul fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u majidah ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim 'azza sultanik Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim Rabbana ighfir lana dhunubana wa walidina warhamhuma kama rabbawna shighara wa li jamil muslimina wa muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat Allahumma 'allimna bil Qur'anil Karim wa ta'wil wal hadis Allahumma faqihna fid din Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata waj'alna lil muttaqina imama Rabbana afriq 'alaina sabran fasabbit aqdamana wansurna 'alal qawmil kafirin Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar fa sallallahu ala sayidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin al-fatihah